Ta un preokupashon grandi ku ta birando pió. Un kantidat grandi di hóben ta sufri di obesidat. More than 60% of my patients are overweight or obese. So while it does seem remarkable when we hear the information from the CDC, it is not surprising. Tin hopi faktor ku ta kontribuí pa obesidat. P'esei ta importante pa kumpra fruta i berduranan fresku. Mester kambia alimentashon i kome mas saludabel pa kombatí obesidat. That might mean that I meet with you regularly for more than a year to be working with the entire family about what's happening with food, what's happening with physical activity, really monitoring interventions and supporting the family in making those changes. No kumpra mas refresko òf juice ku hopi suku òf ku no ta natural, ya ku esakinan por tin kalorianan bashí. Often families think they're making a good choice when they're drinking juice, but actually also that is just another form of liquid candy. Kome mas snacks saludabel i despues di kome hasi algu aktivo komo famia. There's great evidence that it can be as effective as a diabetes medication to do physical activity following a meal. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia.